kebenaran beliau sampaikan di hadapan penguasa tanpa ada penyesuaian. Ilika presiden, kita tahu presiden Mesir itu Hosni Mubarak. Beliau bukan orang yang sangat taat pada ajaran agama. Di hadapan presiden beliau ceramah lagi naro, dengar hana ubek ke dia. Dan beliau sangat berani. Salah satu penyebab keberanian beliau apa? Ilmu tanyo benar, amai tanyo benar, kure tanyo benar, ngak selamat dunia akhirat. Bagi saya, ceramah-ceramah umum diundangnya menjadi beban, apalagi di ruang publik terbuka. Jika dengar ceramah, dengar lucu, 15 minit terpegah habai nanti mai kem lah, gereng-gerenggah je Allah. Maka berlomba-lombalah penceramah melucu-lucukan diri. Coba lihat di media sosial, di Facebook, di YouTube, ceramah terlucu abad ini. Nanti ada ceramah terlucu milenium ini. Nilai jualnya tetap lucu. Dulu, saya sebelum berangkat kuliah ke Al-Azhar, sampai 2020, sampai tahun 2000, mohon maaf, sampai tahun 2000, itu setiap kali diundang ceramah, yang terbayang dalam pikiran nyopa bahan lucu lah. Saya cari. Dan sangat puas setelah selesai ceramah, lucu tekim kau. Oh, mak lepas lucu negonya. Bahkan dari Gebit Salim tekim-kem sampai habis umur. Habis lucu. Kapan berubah? Saya kuliah di Al-Azhar. Saya dengar ceramah-ceramah dari para ulama di Mesir. Hampir semuanya tidak ada yang lucu. Dan yang paling menarik saya adalah dari seorang singa podium di Mesir. Siapa? Syekh Abdul Hamid Kishik. Beliau itu lugas, tegas dan bernas. Bahasa beliau, gramatikanya dalam bahasa Arab bisa di-i'rab. Hampir tidak pernah beliau berceramah dengan bahasa Amiyah Mesir. Tetap bahasa Fusah. Baris awal, baris tengah sampai baris akhir sesuai dengan gramatika, nahwu dan sharaf. Narasi beliau, cerita-cerita tersebut habis dihafal. Kebenaran beliau sampaikan di hadapan penguasa tanpa ada penyesuaian. Ilika presiden, kita tahu presiden Mesir itu Hosni Mubarak. Beliau bukan orang yang sangat taat pada ajaran agama. Di hadapan presiden beliau ceramah lagi naro, dengar hana ubek ke dia. Dan beliau sangat berani. Salah satu penyebab keberanian beliau apa? Beliau itu tidak mengetahui presiden hadir. Kenapa? Karena beliau tunanetra. Hana pun presiden liku, gutakan ubek. Syekh Abdul Hamid Kishik. Beliau matanya itu baru mulai bermasalah, buta, itu ketika sudah sekolah SMA. Maka materi dari kecil beliau itu menghafal kitab-kitab. Ketika mata beliau buta, di rumah sakit dirawat. Masih di rumah sakit, masih dipasang perban. Beliau bercerita dalam ceramahnya, ayah saya duduk berlutut di samping ranjang sambil menangis. Saya tanya, apa yang engkau tangisi wahai ayahku? Apa kata ayahnya? Saya menangisi nasibmu wahai anakku. Masih muda belia, sekolah baru SMA. Tiba-tiba kedua matamu diangkat oleh Allah Ta'ala dan dunia ini akan gelap. Beliau bercerita sendiri. Apa kata beliau? Ayah, apakah engkau mengkhawatirkan duniaku yang gelap sedangkan akhirat menjadi terang? Saya tidak lagi melihat kemaksiatan. Saya tidak lagi melihat hal-hal yang tidak perlu. Yang terlihat oleh saya sekarang adalah semua yang saya hafal di masa lalu. Itu jawaban seorang anak usia SMA ketika kedua belah matanya diangkat. Maka ayahnya menjadi kuat. Beliau tunanetra, tapi semua ayat, semua hadis, semua cerita beliau ceritakan runut. 1 jam, 2 jam, 3 jam beliau berceramah tanpa ada lucu sama sekali. Tapi rasanya berkedip saja kita rugi. Sedemikian terstrukturnya cerita yang beliau sampaikan. Ceramah. Baru saya berpikir, inilah inti dari dakwah. Menceritakan sejarah-sejarah dengan benar urutannya, lalu diangkat hikmah dengan masa sekarang. Itu realitas. Tanya, lehejum tadi ngau ceramah yang nama-nama cilimong minit dah guys. Apa yang nak betul? Puja dengan selawat dengan kata penghormatan. Yang lain bandungkan. Puja, selawat dengan kata kehormatan. Bahkan puji pun sekarang ini banyak yang salah. Salawat. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin.
Asraf bukan Nabi. Padahal Nabi itu asyraf, Nabi yang paling mulia. Disebut dengan asraf. Sarfun itu boros, Nabi yang paling boros. Banyak pun Nabi Muhammad ke boros. Dan siapa yang berceramah demikian? Pejabat-pejabat di Aceh. Apakah Aceh syariat Islam, Serambi Mekah, tapi pejabat Aceh ceramah di pusat. Yang kelebihan. Wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammadin asrafil anbiya wal mursalin. Maka ketika hadir para pejabat ini sampaikan sambutan, waktu turun saya berikan tulisannya. Saya tulis, Pak, mohon maaf, izin, ini bukan asraf, asyraf. Tiroro pejabatnya dapat depan. Maka ketemu pejabat itu jangan sibuk dengan proposal. Waktu merumpok pejabatnya dapat depan syariat. Waktu merumpok pejabat, Pak, nyo pesantren dan balainya galam lehelam tak waktu. Mapa jajak syariat. Nyo kena yang bengehelam tu. Apa cik mana ni? Bahilah ni. Daripada ikut-ikut mengatakan gerau je. Ini Nabi kita. Maka prinsip dari syariat itu adalah adanya maslahat. Jika moyo hana mulake jud kemeno. Tiga tapi hana netepu